Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. «Таулу джуртумда» деб аталгъан бериуюбюзню башлайбыз. Бу кюнледе Москвада Эресейни джазыучуларыны союзуну съезди ётдю. Ары бизни республикадан Къарачай-Черкес Республиканы джазыучуларыны союзуну тамадасы Хубийланы Ислам да баргъанды. Съездни ишине къошулуб къайтханы бла Хубий улугъа тюбеб, ушакъ этеди радиону къарачай бёлюмюню тамадасы Къоркъмазланы Салима. Ислам, бек уллу джюкню алгъанса, ауур ишни башлагъанса, талай заманны союз ишлемеген орнунда туруб, энди джангыдан аны айнытыргъа керекди, кёб къыйын салыргъа керекди, сёзсюз да. Биринчи атламыгъыз уллу иш болуб, Бютеу Россияны джазыучуларыны съезди ётдю. Сен анда болдунг, бизни республиканы джазыучуларыны союзуну башчысыча. Не зат соруулагъа къаралды, не зат оноу этилди, бир хапар айтсанг. Сау болугъуз, Салима, хар къуру да чакъырасыз передачагъызгъа. Кесигиз айтханыгъызча, къуралды, ма январны 11-чи кюнюнде кесигиз да бар эдигиз ол джыйылыуубузда. Ол кюн Карачаево-Черкесияны джазыучулары башчылыкъгъа айырдыла мени. Аллах разы болсун. Джюрек разылыгъымы билдиреме, къуру да кесибизни миллетдеги джазыучуланы тириликлери, аланы сёзлери ётюб, бюгюн кюнде ол башчылыкъны болуб тургъаным, Аллах разы болсун миллетиме, аланы ичинде миллетибизни джазыучуларына джюрек разылыгъымы билдиреме. Айтханыгъызча, керти къыйын, ауур джюк болуб тюшгенди, къуру да кесигиз билесиз, бу ишден сора да башха ишим бар. Ол ишден да мынга заман табыб ишлеген да къыйын боллукъ болур. Болады, хо да сагъатда да ангылаб турама, баргъанынг, келгенинг, сёлешгенинг, адамла кёб, 100 чакълы бир джазыучу бар, къуру ол союзгъа кирген адамларыбыз, республикада аланы хар барына да, сорууна да джууаб табыб, ала бла бары бла сёлешиб, алай айтхан сорууланы да болушуб этерге ол къыйын ишди. Алай а Аллаху Тагъала буюрмай джукъ болмайды. Бюгюн кюнде меннге башчылыкъ болургъа Аллах буюрду эсе, аны этерге да Аллах кюч берликди, иншаллах. Аллах болушсун. Сау бол, Салима. Алай а бир кесек тарихге къарасакъ, тарихде да 1927-чи джыл ма бу джазыучуланы ишлери Хубийланы Ислам Къарачайлыдан башланнганды. Аны къатында Боташланы Абидат, ма ол экиси бизни биринчи джазыучуларыбыздан башлаб, ол сагъатда аты да алай эди, Ассоциация пролетарских писателей деб, орусча айтсакъ. Ма ол затны къураб, бизни Къарачай автономный областьны джазыучуларыны аллында сюелиб башлагъан элле. Аны тышында къарасакъ, бир кесекден ол 37-чи джылда репрессиялагъа тюшюб, ол интеллигенция къауум къуругъан эди. Ислам Къарачайлы да 37-чи джыл тюрмеге тутулуб, андан ёлтюрюлген эди. Сора Батчаланы Абдулкерим деб, ол башчылыкъ этиб, ма бу Къарачай союзну биринчи башланнганы къарачайлыланы джыйылыулары. Сора аны ызындан къазауат башланды, Ата джурт къазауат башланнганында, аны ичинде ол джазыучуларыбыздан да ауушханла да кёб болдула, литературабыз да тас болуб башлады. Къарачайлыла ызларына къайтыб келгенлеринде, 57-чи, 58-чи джыллада Эресейни союзу да ма ол заманда къуралгъанды. Ма быйыл 65 джыл толады. Съездде да айтхан элле аны, 7-чи декабрда быйыл 65 джыл толады Союз писателейге. Аны ичинде бизникиле ма 19-чу февральда биринчи къуралгъаны, ол ассоциациядан сора союзну къуралыб башланнганы 58-чи джыл болгъанды. Ол да ма бу кюнледе, 19-унда февральны. Аны ичине киргенле, джазыучуларыбыз кёбюсю къарачай миллетден болгъанды, джетеулен болгъандыла. Барын да санасанг, 12 адам болгъанды. Ол 12 адамдан къуралгъанды. Джартысындан да кёбю бизники. Ол 12 адамдан къуралыб башлагъан ма бу Союз писателей 58-чи джылдан бери. Андан бери барад, хо, ма кесигиз кёргенигизча, джазыучуларыбыз, миллетибизни саны кёбча, джазыучуларыбыз да башха миллетледен да кёб. Ол болур да, магъанасы да, бизни иш да кёп болады, джазыучубуз кёп болгъанча, окъуучубуз да кёп. Аны тышында башха миллетле да кюрешелле кеслерини адабиятларын. Бютеу да бюгюнлюкде ненча джазыучу бар? Союзгъа киргенле. Союзгъа кирген, хо, ненча джазыучу бар? Аладан бизникиле ненча? Барын да санасакъ, 91 барды. Джыйылыуда болгъанлары, ма ол кюн сиз баргъан джыйылыуда 76 болгъанды. Аланы ичинде къарачай джазыучула 39 бардыла. Алай а ма бу пандемияны заманында 10 джазыучубуз ауушхан этгенди. Аллах джандетли этсин, Аллах рахматы бла къарасын. Бюгюн къарасакъ, бизни миллетден джазыучуларыбыз Союзгъа киргенле да кёпдюле. Ол иш бир кесек былай тохтап тургъанды да, энди мени аллымдагъы тамадасына аман айтхан джерим джокъ, Аллах кеси рахматы бла къарасын, ол тиширыу ишлерге кюрешгенди. Алай а ма бу 2 джылны ичинде чыртдан да джукъ этилмей тургъанды. Билгенигизча, организация 2020-чы джылда ликвидированный болуп, сюдю чыгъарып, аны ликвидациясы болуп, андан сора бу организация ишлемей тургъанды. Энди не джашырыу, кесибизни джазыучуладан келип айтханла болдула: «Кел, Ислам, сен бир эт да башла, ишни джарашдыр да башла. Тамбласын да Аллах айтхан болур, эталмасанг, бир сени ауушдурургъа да адам табылыр. Аны ючюн сен этсенг, разыбыз», — деп, къуру бизни миллетден болмай да, башха миллетледен да айтхан элле, энди не джашырыу. Сора мен излемей эм, тюзюн айтайым, Салима, излемей эм, къыйын эди, аны эринип излемегенлик этмей эм, аны эталмай къалама деп. Затны, ишни алсанг, башындан аягъына дери сен борчлуса. Аны тындырмасанг, тюз сёлешген бла къалып кетеди. А затны, ишни ангыласанг, къыйынлыгъын да, къаллай бир зат этерге керек болгъанын да. Артха тураса. Артха тураса. Сюйсенг, сюймесенг да тураса. Не ючюн? Къайдам, кесинг башха ишинг да бар, ол да бар, бу да бар. Алай а миллет деген зат, ол миллетинге, дининге, миллетинге джетсе, ёрге къопмай да болмайса. Алай. Анга да Аллаху Таала кеси айры бир кюч береди. Алай. Кесинги сакълап, неме бир джанына турмасанг. Сагъыш этдим, тюзюн айтыргъа, ол собранияны аллы бла эки кечени да джукъламагъанны орнунда чыкъгъанма. Болмай къалама деп тюл, тюз ангылагъыз, болмай къалама деп, болуп къалама деп къоркъа эм. Но Аллах буюрду да, болдум. Бу кёрейик энди, ма, башы, сиз айтханча, ма бу съездге чакъырдыла. Съездге къошулдукъ. Ичибизде, алайда кесигиз билгенигизча, собранияда делегатла айырылдыла. Мени региональный отделенияны башчысыча делегатха къошулуп, кесим сагъыш этдим да, джылда келген, аты да болгъан ногъай миллетден Капаев Исса Суюновични теджеген эм. Анга да бары да хо болдула да, чёп атып, экибиз делегатла болуп бардыкъ. Аны тышында бизден сора да эки къонагъыбыз да болду. Бири Этлухов Олег Адильгериевич, ол да джазыучубуз. Дагъыда Къараладан Асият деп къызчыкъ, ол кеси Москва шахарда джашайды. Сора кеси да ма бу бусагъатда джангы къуралгъан джаш тёлюню совети къуралгъанды. Джазыучуланы джаш тёлюню советини члениди. Ол да къошулгъан эди. Алайда аны бла да танышып, хапар да айтдыкъ. Энди ма бу съездни, джыйылыуну магъанасы бир да уллу эди. 5 джылдан бери съезд джыйылмагъан эди. Устав бла хар 5 джыл сайын съезд джыйылгъан эди. Болгъан джазыучула, Эресейни болгъан джазыучусу джыйылгъан эди. Сора болгъан соруула да ачыкъланып алайда, уставгъа да джангы къошулгъан затла болдула. Аланы ичинде, алгъаракъ къарасакъ, эски устав бла 10 джылдан бери уставгъа чыртдан да джукъ джангы зат къошулмагъан эди. Законда да кёп тюрленнген затла болгъандыла. Аны ичинде къарасакъ, Конституцияда тюрленнген бир талай зат. Къалгъан законлада, закон об общественных объединениях деп бар, алайда да кёп тюрленнген зат болгъан. Сора уставны да ичинде затларын тюрлендирмей, пунктларын болмай эди. Ол себепден съездге чыгъаргъан элле бир талай сорууну, аны да болгъан съездде хо деп, аны тюрлендирдиле. Эсимдеги, ма бусагъатда былай айтсакъ, председатель 5 джылгъа сайлана эди. Сора ишлесе, ишлемесе да, ол 5 джылны тура эди. А энди аллай мадар боллукъ тюлдю. Не ючюн? Ол 5 джыл дегени 5 джылгъа дери деп алай къошуллукъду зат. Сёз ючюн, аны ичинде 2 джыл болургъа да боллукъду, 1 джыл да, 3 джыл да, 4 джыл да. Ол бир джаны бла ол башчыгъа дженгил иги ишлерге да бир себеп болады. Мени 5 джылгъа айыргъандыла да, мен олтурлукъма ол 5 джылны дегенча болмай. Ишими этейим да кёргюзтейим, сора башхала да, ол мени айыргъанла да, джангыдан мени айырырла деп, ол акъыл да келип, иги ишлетирикди деп келеди мени кёлюме, ол джангылыкълагъа къарасакъ. Аны тышында, ма, аллында джангыз бир председатель бар эди. Ол председатель кеси кесине иш берип, ол ишин да джарашдырып, алай этип тура эди. Ол мюлк джанына да, башха ишлеге да, творческий джанына да къарап, алай ишлей эди. Энди башха, энтда эки башчы болады былайда. Исполнительный директор деп болады. Сёз ючюн, председатель болады, аны къатында да исполнительный директор. Ол мюлкге къатышхан адам болады. Джазыучу болмаса да болады. Аны тышында энтда къарасакъ, сёз ючюн, ол бир кере бир член болса адам, союзгъа, джашауну ахырына дери ол организацияны члени болгъанлай къала эди. Энди членстводан чыгъарыргъа деп аллай бир джорукъ алдыла. Не бла байламлы боллукъду ол, чыгъармайын кёп турса огъесе, керексиз затын джазса, къралгъа къаршы зат дегенча сёзлени? Ну, джууабыгъызгъа суал бердигиз, ха, Салима. Ол адам, мен член Союза писателей болдум деп, джукъ этмей турса, аллай член Союза писателей керек болмайды организациягъа да. Ол чыгъармаларын да чыгъарып, китапларын да джазып, былай кеси ишлеп турмаса, аллай членство болмайды. Къаллай бир мардасы? Энди аны марда деп тюлдю. Белгили болады ол адам, кеси джер-джерде, хо, кесин мен член Союза писателейме деп, кеси уа джазыучулукъгъа къатышмай турса, ол белгили болуп къалады. Сора ол экинчи вопрос, кесигиз кёресиз, бу кърал политикада бола тургъан затла, бюгюннгю кюнде халкъ джазыучу, къайдам, миллет джазыучу, ол, бу деп, атлары алай бола тургъанлайларына, тыш къралгъа кетип, андан бери къаршы сёлешгенле да барла. Къайдам, къралыбызны политикасын терслендирип чыгъарып, алай этгенле да барла. Ол затла болмасынла деп, джазыучуланы бу организация керти деменгили организацияды да, аны ичинде тургъан адамла да ышаннгылы адамла болуп, къралны джоругъуна кёре, ол къралда этилген политикагъа кёре джюрюмеселе, сора ол организацияны да сыйы алай болмай къалады. Кёп джазыучу организация бар бизни къралда. Ала творчество бла политиканы бир-биринден айырыргъа керекди деп да айталла. Алай а сен ол къралынгы ичинде турсанг, ол къралынгы джоругъуна кёре джюрюмесенг, кесинге да аман, миллетинге да аман болады. Ол затны ангыларгъа керекбиз. Ма бу джаш тёлюге да мен аны къачан да айтама. Ол къралынгы джаратмай эсенг, ол аны джоругъуна келишмей эсенг, кесинге джерни юсю кенгди. Къайры сюйсенг, ары бардынг, анда ол кесинг джаратханны сен табарыкъса. Алай а сен былайда джашап, миллетинг ичинде къаллай бир насыпды кесинге. Ол тышына кетген адамла кёбюсю бла хапарлашхан да этебиз. Энди джаратаса, джашау тынчыракъ болур, къайдам, ариу джашаула болурла джер-джерде. Алай а, ма, Америкагъа кетгенле да бар, къайдам, башха къраллагъа кетгенле да бар. Ала да былайларын излеп туралла. Сора ол джылы келсе адамны, джуртуна тартып турады, джуртуна тартып турады ол къаны. Кёп тюрлю зат барды, юлгю барды. Ол тышына кетгенле, джуртубузгъа барсанг, андан мен ауушсам да мени келип къабырыма бир топуракъ атарса деген аллай осуятла этгенле барла ол тышына кетгенлеге. Аны барын да айтханым, бизни Аллаху Тагъала былайда джаратды эсе, бизни Къарачайда сёз барды, джерине кёре джылан деп. Анга кёре бизни да джерибиз да ариу, хантыбыз да иги, адетибиз, намысыбыз, небиз да, динибиз да, барындан да, десем да, энди Аллах кеси кечсин, кишини онгсуз этип сёлешмейме. Чыртдан да кишиден аман джерибиз джокъду. Къачан да айтама, интервьюларымда да, неде да. Бизни миллетибиз ариу да миллет болса, эски миллет болса, тарихи да, адабияты да, адети да, намысы да. Сени сёз орунунга кёре, къралны джоругъуна кёре, идеологиясына кёре, башыбызны келишдирип, джазгъаныбыз, джашагъаныбыз да алай болургъа керек. Алайды. Аллаху Тагъаладан айтады да. Келиш да джаша, дейди, орнунга кёре. Энди барды, тарихде да болгъанла, кеси келишмеген, ол болмагъан, былай болмагъан, бир джерден бир джерге кёчгенле да болгъандыла. Алагъа да айып этиу джокъду. Хар адамны кесини орну. Алай а кёпчюлюк дейбиз да, кёпчюлюк келишип джашай эсе, анга кёре джашаргъа керекди. Ансы тарихде болгъанды, саламы Аллахны файгъамбарыбызгъа болсун, аны заманында да хиджра этгенди ол да. Къайдам, кёп затла болгъандыла тарихде. Алай а хар ким кесини орнун билип, кесини дараджасын да ангылап, болумун да анга кёре этсе, мен ангылагъаннга кёре, хар неси да джарашхан этерикди. Эл бла кёрген байрам дейдиле да. Бизни аталарыбыз, ата-бабаларыбыз этиб келгенча, биз да алай этерге керекбиз деб, мени кёлюме алай келеди. Ислам, ма бу Джазыучуланы союзуну сыйы кърал джанындан кёлтюрюлюрчамыды? Къалайгъа санадынг, къалайгъа таныдынг сен? Энди алайда кесим, ол телевидение болду да, алайда федеральный телевидениягъа да интервью бергенимде айтдым. Бюгюн кюнде кърал тамада джазыучулагъа бетин бургъанды. Культура джанындан бюгюн бары да ангылайдыла. Не затда танылады ол? Биз ангылагъан алай болады. Бюгюн, сёз ючюн, ачха бла болушлукъ болмаса, ол болушлукъ болмайды деб алай келеди акъылыбызгъа. Ачха да боллукъду, проектле да боллукъдула, не зат да боллукъду. Кърал тамада кесин джанын бериб, кесин бетин бурса ол организациягъа. Бюгюн кюнде аллай болумубуз барды. Биринчи атламлары барды дейсиз. Барды, хау. Бюгюн кърал тамада бла бизни организацияны тамадасы да шохлукъ джюрютелле. Таныйдыла, аллай адам барды алайда, ол адам джазыучулагъа башчылыкъ этиб турады деб, ол зат танылады. Ол да бизге бир джакъ болады бюгюн кюнде. Федерал программала чыгъаргъанча этейин, кеслеринде да ма бу Украина бла къаугъа башланнганлы, талай китаблары чыгъыб, столгъа салыныб тура эди, мен кесим барыб кёрген сагъатда да. Идеология. Энди бери къара, Салима, къачан да алай болуб тургъан. Бу джазыучула пропаганданы да, идеологияны да къачан да, совет заманда да бардырыб тургъанла. Бюгюн да башха тюрлю боллукъ болмаз. Не ючюн? Ол джазыучула интеллигенциядадыла. Ол къауумгъа кирелле. Сора аланы ол къуру джазгъан бла къалмай, ол окъугъанла да кёбдюле аланы ичинде. Алайды да, окъумагъан не затын джазарыкъды, билими болмагъан не зат. Билимлери болгъан ала джазыучулалла. Бюгюн айталла, ма китабла ким окъуйду, къуру электронный окъуйду деб. Электронный китабла бюгюн кюнде 15 процентдиле болгъан китабдан. А ачыкъ айтсакъ, хар отрасль дейле да, китаб чыгъарма эки къат аз болгъанды. Бир сферада, бир бёлюмде аллай зат болмагъанды. Ол катастрофады. Сёз ючюн, ма, сельский хозяйствода эки къат аз болса, ачлыкъ боллукъду. Китаблада ол зат эки къат аз болгъанды. Китаб чыгъарма аз болгъан. Да тин ачлыкъ келген миллетге. Тин ачлыкъ келиб турады. Къарны бир тойса, башха зат болмазча болуб къалгъанды. Адамны хайуандан арасы не затды? Акъылы. Акъылы, ангысы болмаса, адам окъумаса, билмесе, ол хайуанны халына келиб къалады. Аллах ол къыйынлыкъдан сакъласын. Амин, Аллах. Ислам, сен кесибизде джазыучуланы джыйыб, ала бла тюбешиу къурарыкъмыса бу кёзюуде, хо эсе, не затны юсюнден барлыкъды сёз? Энди болгъан джазыучуларыбызны барын да джыйгъан ол къыйынды. 100 адамны бир джерге джыйыб, ала бла хапар айтханда, айтыр затны бюгюн кюнде ма бу телефон бар. Бир талай джерде телевидениелада интервью бергенме, ма сизге келиб, сизде хапар айтама. Буланы барын да мен кесими махтаб айтыргъа кюрешмейме. Ишибизни кёргюзтюрге керекбиз. Адамла билирге керекдиле. Къайсы вектор бла, не зат ишде баргъаныбызны ала бары да белгили боллукъдула. Сора ма кесибизде секцияларыбызны, хар миллетни бирер секциясы барды, ала тамадалалла ол секциялада. Ол тамада болуб къалмайды, ала башчыны орунбасарларылла. Сора алагъа мен хапарымы билдиреме, ала да кеслерини секцияларыны ичинде хапар айтханлай туралла. Кесибизни группабыз барды, неме, телефонда, алайда джангылыкъла болсала, аланы барын да, ссылкаларын да, видеоларыбызны да, къралда бола тургъан затланы да, анда Союз писателейни федеральный Москвадагъы бла хапарымы да барын да алайда билдиргенлей турабыз. Ол ишни бардырабыз. Бусагъат мекям бла бир орун айырсакъ, Министерство культурыдан тюбеб, аны бла да хапарлашханбыз. Ол да болушурма дегенди. Бир неме, мекямчыкъда джарашдырлыкъбыз алайда. Ответственный секретарыбыз бар, Браткова Татьяна Николаевна деб, акъыллы, билимли тиширыуду. Ол джазыучуду кеси да, ол бизге болушлукъ этеди. Аны бла тюбеб хапарлашалла джазыучуларыбыз да, тюрлю-тюрлю проектлеге къошулургъа кюреширикбиз. Аллах онг берсин, Аллах тутхан ишингде бет джарыкъ этсин, Ислам. Аллах разы болсун, Салима. Таз Таза иннетли къарнаш миллетле урууна шохлукъда. Джашау келбетли, заман хурметли, джашайбыз токълукъда. Къууанч келгенди, насып сингенди тауланы тарына. Джырлайды джюрегим, тынгылачы, тенгим, шохлукъну джырына. Ёсдюре ишде, алгъа джюрюшде джуртуму байлыгъын. Ашхылыкъ джолда тутабыз къолда насыпны байрагъын. Къууанч келгенди, насып сингенди тауланы тарына. Джырлайды джюрегим, тынгылачы, тенгим, шохлукъну джырына. Тюз джолну барыу береди къарыу хорланма алыргъа. Илму джашауну, мерхум джашнауну тамалын салыргъа. Къууанч келгенди, насып сингенди тауланы тарына. Джырлайды джюрегим, тынгылачы, тенгим, шохлукъну джырына. Таза иннетли къарнаш миллетле урууна шохлукъда. Джашау келбетли, заман хурметли, джашайбыз токълукъда. Къууанч келгенди, насып сингенди тауланы тарына. Джырлайды джюрегим, тынгылачы, тенгим, шохлукъну джырына. Къууанч келгенди, насып сингенди тауланы тарына. Джырлайды джюрегим, тынгылачы, тенгим, шохлукъну джырына. Багъалы радиогъа тынгылаучу джолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Эсен къалыгъыз.